أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. حضرة سيدنا القاسم، إلى حضرة أبو ذر، إلى حضرة الشيخ عبد القادر الجيلاني، حضرة الشيخ محمد سلمان المدني، حضرة الشيخ حسين عبد الله البنجري، حضرة الشيخ قاسم أنور بن سلمان البنجري، حضرة الشيخ شرون عبد البنجري، حضرة الشيخ أبو بن البنجري، شمل ومعلمين وأساتذتنا وذريتنا، الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وينفعهم بالسلام والإيمان والعلوم في الدنيا والآخرة. وإلى حضرة أبينا وأمنا ولأمنا ولأمتنا لخالنا لخالتنا لأجدادنا لجداتنا وإلى جميع المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم وإلى أمتنا، الله ينور قلوبنا وقوالبنا وهدى وتقوى على قلوبنا والموت على الإسلام إلى محنة ولا امتحان بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، ولا الضالين. آمين. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Halaman 109, 110. 100 berapa? 139. Faidatun, faidah. Satu faidah, ujar sidin. Kata setengah daripada mereka, bermula segala urang nang berzikir itu atau menggawi zikir itu ada lima tingkatan. Satu, zikir dengan lisan, artinya satu, belajar. Zikir lisan itu maksudnya ada suara, ada huruf, ada bunyi. Dan bunyi dan suara itu sesuai dengan apa nang dibaca. Dan zikir lisan ini suaranya ada. Paling uyuh banar talinga seorang mendangar. Apabila talinganya kada mendangar, berarti baca mantra, apalagi muntung aja kumat kami, kumat kami. Itu namanya baca mantra, kada bazikir nanti. Pertama di sini zikir lisan. Nyaring suaranya, ada suaranya, nyaring tah. Umpama inya tuh bapander lawan bazikir. Terkadang tanyaring bapander pada bazikir. Zikir lisan, nang kadua zikir hati, nang katiga zikir qalb, nang kaampat zikir dengan rahasia, nang kalima zikir ainul mazkur. Ini ada tingkatan, setiap satu ada tiga, ada lima tingkatannya. Pertama, jar sidin bagi urang nang hanyar bazikir, itu satu, belajar dulu hurufnya berapa harakat, huruf lam berapa harakat, huruf alif berapa harakat, huruf lam awal berapa harakat, huruf ha, huruf alif, lam, Allahnya berapa harakat, kada asal bazikir. Paling kurang beda lawan urang berzikir, urang baaruhan, lain lagi nintu. Untuk umum aja, inang seorang bazikir gasan seorang. Itu ngarannya zikir lisan. Satu, belajar dahulu di mana maucap huruf lam. Andakan huruf lam di mana di muntung. Di situ mengeluarakan suara dari huruf lam tadi. Jangan kada di situ. Ini baguru. Jadi kan gurunya itu nang mengontrol. Mun ikam tuh belajar Al-Quran, belajar huruf, dua guru Al-Quran dikontrol sidin, bunyi huruf ikam dan andakan lisan ikam pada waktu menyebut huruf per huruf, per huruf itu. minta. Lah, bunyinya di mana? Di ilat tangah mandap. Lidah bagian tengah andakannya samping. Dikanahakan pada waktu mau ucapnya tuh, jangan asal ungap. La, aduh, kaya itu. Ada suara hampul. La, suara enggak. Ada urang nang belajar, lamnya bunyi barat. Inya andakan relnya pas. Pun urang la, pun urang la, la. Mun sorang hampul la. Mantap. Ada urang maandak huruf lam, manggarakakan ilat, ilat nang di tangah samping geraham di tangah. Tiga pulang ilatnya. La. Nah, jadi la dari sini bunyi dinaikakan ke ujung ilat. Jadi la getaran asal dari tangah ke ujung ilat. La. Nah, itu membaca. Ini kada langsung ilat ujung. La. Itu lamah jadinya. Urang mengucap huruf lam. Dari gerak awal, dari lisan, ilat nang di tangah, samping. Nah, samping sini. Di sini awal mengucap la, hanya naikakan ke ujung ilat, jadi la, la. Baisi pun urang ada nahap-nahapnya. Mun sorang la ilah la, la, nah, hampul banar nintu. Anjir lisan bah. Imbah sudah ikam belajar, hurufnya belajar, apanya belajar, gurunya ada dari segi huruf tadi. Nah, jadi gurunya mengontrol ilat-ilatnya tuh. Ilat-ilat tuh guru mengontrol, gurunya baca Quran siapa, nah itu kontrol. Jikir tuh. Jikir lisan, nang kadua jikir hati. Apabila jikir lisan ikam sudah bujur dan hari-hari, paling uyuh banar jikir lisan ini, paling uyuh jikir lisan ini 2 tahun. Apabila sudah bujur hurufnya, hurufnya bujur, harakatnya bujur, 2 tahun maamalakan dengan jikir tadi. Tapi bujur sudah hurufnya, mun balum bujur, man laisa lahu syaikhun, fasyaitanu syaikhuhu. Apabila ikam kadada bisi guru dari huruf itu, maka syaitanlah nang jadi gurunya. Lalu rasa bujur tarus. Kadada nang mengawasi, kadada nang mengontrol. Lalu rasa bujur tarus, tarus nang bujur, tarus nang bujur ta. Kada nang kada bujur tarus ininya. Kada bagana, kada bagana, berarti bujur ini tarus, tarus bujurnya, berarti kada singgah. Apabila sudah bujur, lalu ikam mengamalkan daripada zikir tentang cari pulang gurunya, pas sudah bujur huruf, huruf bujur, cari guru zikir pulang. Umpama zikir itu kan gurunya apa? Umpama Naqsabandiyah, Samaniyah, Rifaiyah. Nah, setiap tarekat, jadi ambil tarekat situ. Kenapa? Karena apabila ikam bazikir sorang, kadada gurunya kena. Nah, guru pertama dulu mambujurakan huruf. Imbah sudah bujur, baca mambujurakan huruf tadi, hanya mencari guru zikir. Cari guru zikir atau guru talqin, talqin ngarannya. Wahini nyaman, ada zikir Samaniyah, nah, ada tarekat Qadiriyah, ada tarekat Syijiliyah, ada tarekat Rifaiyah. Nah, jadi kenapa bila zikir ini kena ambil lawan guru, gurunya, nah, itu kan gurunya pulang membujurakan bacaan zikir tadi pulang. Kalau guru nang pertama membujurakan huruf bacanya. Syadziliyah atau Junaidiyah. Guru dari nang talqin ijazah itu, itu kena nang melatih, nang mambujurakan jikir ikam pulang. Guru tarekat itu pulang nang mambujurakan jikir. Lawan guru nang pertama, ikam belajar huruf, membaca Quran dan mambujurakan huruf. Maambil jikir pulang, talqin. Mambujurakan bacaan talqin jikir pulang lawan siku, siku. Kan dua kali. Jadi si guru tu nang melatih, nang mambujurakan tata cara membaca jikir tarekat. Contoh, urang maambil tarekat Junaidiyah. La ilaha illallah. La, gurunya kena melajari. Pada waktu maambil zikir itu, pada waktu maambil talqin itu, gurunya nang maawasi. Gurunya nang maawasi kena. Jadi nang salah tak gurunya tak. Ini salah. Nang menarik huruf lam salah. Ada orang menarik dari ujung pusat naik ke bumbunan. Itu kalau maambil tarekat-tarekat, jikir tarekat lah. Kalau sekadar mambujurakan jikir aja, sekadar mambujurakan huruf lawan guru membaca Qurannya, tapi harus bujur. Kalau seamal, kalau kena diamalakan jikir tadi, jikir tau, tapi diamalakan, tapi bujur sudah. Apabila ikam kada, nah itu kada kana bab ini tadi, kada kana bab ini tah, luput ikam sabuting ilmu nang kada taamalakan. Nah, itu kana tuh contoh Junaid. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, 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 Allah, illallah, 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 Allah, Allah, Allah. Gurunya nang latih kan, apabila sudah bujur huruf, nah, betahap pang belajar huruf dulu. Kanapa jadi urang menyuruh mengaji? Mambujurakan bacaan dahulu. Bacaan dibujurakan, hurufnya bujurakan. Hanyar masuk kapada baca Qurannya, membaca istighfarnya, membaca Quran dan istighfar dan jikir nang diamalakan adalah bakas seorang belajar huruf tadi. Di situ memakai mengamalakannya, oh bacanya kaya ini, oh bacanya nang kaya ini, oh bacanya nang kaya ini. Nah, itu juga bisa kira tak? Apabila sudah bujur tadi huruf mahuruf, hanyar cari guru pulang guru jikir. Nah, guru manggil talqin itu. Talqin apa? Umpamanya gurunya tarekat jikirnya tarekat Samaniyah, napa tarekat Samaniyah? Seorang pulang bacari, seorang membaca, seorang nang mancari gurunya pulang, kada mau pang guru tu datang ka rumah. Seorang nang bausaha nyawa kan mancari duit, turun pada rumah kah, naik pada rumah kah. Nah, itu nyawa tuh handak makan, diusahai kah, masak sorang kah? Nah, sorang mausahai. Guru mangaji dicari. Imbah itu pulang kana guru jikir, gerakan tarekat apa dipakai, umpamanya sorang handak bajikir-jikir biasa aja, walaupun sudah bujur hurufnya, bisa bangol, ngoler. Nah, kalau mau jikir urang kaya Samaniyah, Qadiriyah, Naqsyabandiyah, banyak lagi tuh mutabarah. Nah, gurunya nang batalqin tu kan nang maitihi lah pada waktu batalqin tu, la ilaha illallah, jar si guru. Diitihi si guru, suruhnya urang maambil talqin ini nambah Membaca si guru ini maitihi. Nah, handak maitihi lawan mandangarakan dengan seksama dari bunyi hurufnya ini dangar sidin. Oh, ini takaham pulang, ulangi. Baca pulang lamnya dirandam, jar urang, randam. La, randam lah. Ini kada la, nah, itu kada randam ngarannya. Salah nih gurunya. Ulangi, kan lam sabuting aja di guru tarekat ngalih banar. Belum lagi kaya apa tarekat Junaidiyahnya tu jikirnya enam, enam macam. Dari kalimat la ilaha illallah tu aja enam pecah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, illallah, illallah, Allah, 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 Allah. Pokok tu lah. Hapuk Allahnya pun surang, Allah, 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 Allah. Allah badahulu, Allah badahulu. Urang bajikir tagak pinggang. Rata. Bagarak kada tapi banyak, nang kaya urang sembahyang jua tuh. Orang sembahyang tu kan tiga kali bagarak berturut-turut, batal sembahyangnya. Kaya itu tuh, jua bajikir. Talinga mendangar, mata sadar, pikiran kada malayang, mata kada tapajam, muntung basuara. Ada jua bajikir nah, kada sing bunyian. Nah, lentok. Nang kaya ayam kakurangan vitamin. Nah, itu guru. Ada jua nang bajikir, cuma pikiran nang hayabang, hayabang. Ada jua nang bajikir, talinganya sorang kada mandangar. Apabila sudah bujur jikir lisan tadi, maambil lawan gurunya, 2 tahun ikam maamalakan jikir lisannya tu, 2 tahun dari lawas. Nang kadua, nah, itu nang kadua tu. Jadi baguru dulu bujur-bujur, jangan satayuhnya, satayuh aja, tayuh jua, tayuh jua. Jikir lisan, nang kadua jikir hati. Nah, ini pulang baguru pulang, kada nang asal pang. Baca dalam hati jikir, bajikir dalam hati tu nya. Ada kalanya nang dibaca nafi isbat, ada kalanya Asmaul Husna. Membaca dalam hati sebagaimana nang ada pada tulisan. Dalam hati membaca, mulut kada babunyi, tapi bacaan apa nang kaya di buku dalam hati handaknya. Kada basuara kada. Itu baguru jua pulang. Jar gurunya, ikam baca ini sekian jumlahnya. Nah, bab jikir. Nang katiga, jar sidin, imbah sudah ikam jikir qalbi, naik kepada jikir ghaflah, jikir akal. Jikir akal ini maksudnya apabila sudah dua itu ikam jalani, nang katiga itu ngarannya jikir akal. Jikir akal ini tafakur. Tafakur itu ikam dapat apabila jikir lisan sudah ikam gawi, jikir qalbi digawi, buahnya tafakur atau jikir akal. Apabila jikir lisan kada tagawi, jikir hati kada tagawi, kadada, kada mungkin ikam dapat tafakur. Nah, tafakur ini baungut. Relnya ya nang dua nitu. Jikir lisan berkurang batahun-tahun. Jika qalbi amun urang batahun-tahun ada nang 1000, jika lisan sehari, ada nang 1000 jika qalbi hari-hari, ada nang 100 seharinya rutin batahun-tahun. Apabila dua itu takumpul, maka Allah mambari jikir akal, hanya kau tapakur. Amun bila ikam tapakur, ikam kada kawa tapakur. Kanapa? Karena ikam kadada baisi jalur. Muntung ikam haja kada tabiasa manyabut ngaran Allah, hati ikam haja kada tabiasa manyabut nama Allah, kayapa di akal ikam, kayapa di pikiran ikam, ikam handak ingat lawan Tuhan kada kawa. Dua ini dulu baisi ikam. Dua tu dulu hanyar dibari jikir akal, jikir akal itu tapakur. Apabila ada dua itu sudah, hanya Tuhan membuka. Jadi mata ini urang nang duduk di jikir akal. Contoh, matanya memandang, memandang mata, memandang pohon. Hatinya tuh, ini matanya maitihi pohonnya, langsung timbul dua-duanya. Nang dahulu di lisan, biasa bajikir lisan, dan dahulunya biasa jikir qalbi, dua-duanya takaluar. Contoh, naik pohon. Matanya maitihi pohon, hatinya langsung timbul, pohon ini adalah ciptaan Allah, kan? Ingat tu lah. Malihat pohon, ingat lawan nang mancipta pohon. Kanapa jadi ingat? Inya urang baisi dua ini nah, diamalakan. Imbah sudah hatinya ingat lawan Allah, mulutnya pulang. Oh, jadinya pohon itu ulahan Allah, takaluar pulang muntung. Jadi hati ini baisi, muntung nah pulang kaluar. Gara-gara dua baisi dibukakan Tuhan jikir akal. Nah, jikir akal ini kan inya kada bajikir lagi di situnya. Apa nang dilihatnya oleh matanya, apa nang didangarnya, dan apa nang dilihatnya, di dalam hatinya timbul nama Allah. Dan di mulutnya kaluar sebutan nama Allah. Contoh, melihat gunung. Nah, ini urang nang duduk di jikir akal ni lah. Arti jikir akal ini sudah menjalani jikir lisan, sudah menjalani jikir qalbi, lihat gunung matanya. Itu ujar hatinya, ini hatinya. Ini bakas bahari jikir qalbi. Allah, dalam hatinya, Allah maha. Allah. Ujar matanya pulang, ujar mulutnya, subhanallah. Subhanallah. Siapa nang manajak gunung itu? Kuasa tu, kan akalnya tu dibari Tuhan hidayah, tapi kuasa, tapi dua tu baisi, nah itu kan. Jikir akal. Tapakur kena Tuhan membari lah. Jadi inya tapakurnya tu kaya itu aja lagi, melihat apakah, mendengar apakah, hatinya tu langsung kontak. Ibarat busi kendaraan atau aki kendaraan, nang aki itu masih hidup. Starter aja langsung banyala. Nah, itu gunanya urang. Makanya jadi belajar dan tuh membujuri dan belajar. Kenapa? Karena Rasulullah kaya itu jua. Nah, tetap. Nang keempat, jenis jikir dengan sir. Nah, ini apabila nang tiga ini ikam kada kawa, nang keempat ni jikir sir kada kawa jua. Kenapa jadi kaya itu? Inya bagandeng berataan. Umpama mata, talinga. Ada mata, ada talinga, ada hidung, ada muntung. Itu semuanya baandak di wajah. Kada mau tatinggal sabuting. Atau tatinggal tu, aku nang jikir sir kada kawa. Jikir sir itu didapat apabila ikam sudah malalui tafakur atau jikir akal. Jikir akal ini ikam tidak akan dapat kecuali melalui dua, jikir qalbi dan jikir lisan. Contoh, urang nang sudah dijikir akal, akalnya ini hidup nih, hidup. Malihat apa aja, hatinya langsung kontak lawan Allah, langsung ingat lawan Allah. Hatinya, mulutnya pulang menyebut, pasti dia takaluar, "Subhanallah." Kada diulang-ulang, kada baulang-ulang, kada. Urang nang duduk di jikir sir pulang. Jikir sir ini buah dari jikir akal, buah dari jikir qalbi dan jikir lisan. Nah, jikir sir ini kaya ini contoh. Kalau nang tadi kan jikir akal malihat dan mandangar nang nyata, mata mitihi pohon, talinga mandangar suara, lalu dalam hatinya ingat semuanya diulah oleh Allah. Itu ingatnya timbul sorongan, timbul sorongan. Nah, kita itu nang manimbulakan nang itu nah. Nang belajar manimbulakan tu, itu ngarannya jikir qalbi. 2 tahun dulu nah urang hati urang. Biar sehari itu 100 kah atau 500, jikir lisan berapa. Apabila sudah jikir lisan dan jikir qalbi dua ini urang baisi, sudah dijalaninya, maka dibari jikir akal tafakur ngarannya. Tabuka tafakur tu tapikir so apa aja nang dilihatnya, tabuka hijab di situ. Melihat pohon, hatinya langsung ingat bahwasanya pohon itu ulahan Allah. Maka Allah ingatnya. Apabila sudah jikir akal inya jalani, maka dibari pulang oleh Allah jikir sir ngarannya. Nah, jikir sir ini, kalau jikir akal tadi kan malihat banda ada, mandangar lawan talinga ada. Artinya nang jikir akal itu, nang ngaran jikir tafakur, nang dipakai itu nang kawa melalui panca indra, seperti mandangar dan malihat. Kalau jikir sir kada lagi, malihat kada, mandangar kada, basuara kah kada, babunyi kah kada. Contoh, kalau jikir akal, urang ini dapat karena inya malihat ada, mandangar ada, marasa atau manjapai. Intinya jikir akal itu malalui panca indra. Panca indranya itu dibuka oleh Allah akibat inya jikir hati dan jikir lisan. Jikir akal atau tafakur medianya malalui mata, malalui talinga, malalui pandangaran, malalui rabaan, apa aja yang diraba. Itulah menjapai pohon, besi, nah, karas. Ingat, hatinya ini timbul sorang, hati ini, apa, anu, besi ini, ujar hatinya Allah nang maulah. Itu ja untungnya, subhanallah, maha suci Allah maulah besi sing karasan. Sing karasan. Itu kada diulah-ulah, timbul sorongan, timbul sorongan inya. Artinya jikir akal itu apabila Allah mambari jikir tafakur itu melalui panca indra, apa aja nang dijapainya, apa aja nang dijajaknya, rasa tak langsung hatinya ingat dan menyambung hati kepada Allah. Kalau urang sudah dibuka jikir sir, di atas lagi tak, di atas pada jikir tafakur. Kalau tafakur tadi bisa dilihat melalui panca indra, mata, telinga, hidung, penciuman, anu, pengecap, perabaan, masih kawa melalui situ. Kalau jikir sir ini kadada lagi melalui panca indra. Bahurup kada, kalau bahurup kelihatan artinya. Kalau kadangaran, kalihatan berarti bahurup. Kalau basuara masih kadangaran. Urang jikir sir ini dibuka oleh Allah, diberi oleh Allah apabila tiga baisi. Satu, jikir lisan. Nang kadua, jikir kalbi. Nang katiga, jikir akal. Apabila tiga ini inya sudah baisi, jikir sir dibuka oleh Allah. Jikir sir ini kada nang kaya jikir akal. Kalau jikir akal, kawa dilihat, kawa dirasa, kawa didangar, hanya malihat sesuatu, ingat hatinya langsung nang Allah. Itu jikir tafakur ngarannya, jikir akal malalui panca indra. Dan panca indra ini nang didangar, dilihat, dirasa, dikecap, dijampai, dan lain sebagainya. Kalau jikir sir itu di atas pada jikir akal. Nang dianunya oleh jikir sir ini kadanya kada bahurup lagi, bahurup kada, kadangaran kada, basuara kada, kaciuman kada, kalihatan kada, saraba kada. Contoh, napas manusia. Nah, itu napas umpamanya tabuka tak. Apabila tiga ini nah sudah bujur, tiga ini nah bujur nah, jikir lisan baguru jua tadi, jikir qalbi baguru, tabuka jikir apa? Jikir akal atau jikir tafakur. Apabila jikir tafakur tabuka, maka jikir sir tabuka jua. Kenapa? Karena jikir sir ini kada nang kaya jikir tafakur. Kalau jikir tafakur, ada nang ditafakurakan, ada nang dilihat, lalu tafakur, lalu timbul pikiran. Apa nang didangar, hanya timbul pikiran. Itu jikir tafakur. Itu didapat kecuali dua baisi. Jikir lisan sudah 2 tahun, jikir qalbi 2 tahun, 4 tahun dahulu. Ampat dah. Ada nang sahari dua pang. Imbah sudah tiga dibari oleh Allah, jikir sir nang dibari oleh Allah. Malihat nang kada bahurup, malihat nang kada bahurup, malihat nang kada babenda, mandangar nang kada sing hurupan. Apa aja nenta? Kada tacium baunya. Baunya kada tacium. Di pengecap, di pangrasa, kadada rasanya. Dijapai kada kawa. Tapi inya selalu ingat lawan Allah. Contoh, ini mencontohkan urang buricik lah. Nyawa jangan ngamalakan kada sampai di situ. Kada sampai. Sekadar mendangar aja. Kalau jikir tafakur didapat apabila inya sudah baisi jikir sir, jikir lisan, dan jikir qalbi. Jikir lisan dan qalbi baguru, kaduanya baguru, jangan kada baguru, baguru. Lalu dibuka jikir tafakur atau jikir akal. Jikir akal ini akalnya baputar malalui panca indra, mata malihat. Apabila apa nang dilihatnya, akalnya baputar. Contoh, mata maitih pohon, akalnya langsung baputar. Talinga mendangar suara, akalnya langsung baputar. Hidung mencium bau, akalnya langsung baputar. Mulutnya pulang pengecap, merasa manis, asin. Akalnya langsung baputar, baputar langsung ingat lawan Allah. Ini urang kawa ingat ini karena dua baisi, jikir lisan lawan jikir qalbi. 4 tahun dulu di situ. Hanyar dibuka jikir akal. Jadi urang jikir akal ini tabukanya kena malalui panca indra. Apa aja nang didangar langsung ingatnya Allah, lawan Allah. Mendangar suara musik, mendangar suara apa aja nang didangar langsung ingat ciptaan Allah. Akalnya langsung baputar. Mun sorang kada, mendangar musik hanyut, hanyut, goyang-goyang kada karuan. Mabuk lawan banda, kada mabuk lawan nang ampun banda. Habis jikir tafakur. Apabila jikir tafakur ini sudah lewat, sudah kawa melewati, dibuka oleh Allah jikir nang keempat, yaitu jikir sir. Jikir sir ini panca indra kada jalan lah, kada jalan lagi. Kalau jikir tafakur tadi masih jalan. Ini Allah membuka kena. Contoh, kada basuara, kada kalihatan, kadada bunyinya, kadada baunya, kadada rasanya. Contoh, napas kita. Nah, napas kita kan ada. Contoh napas kita ini contoh. Kalau nang tafakur tadi lawan banda ada. Banda dulu hanya ingat lawan Allah. Kalau urang sudah di atas pada jikir tafakur, ngaran jikir sir, bahurup kada, babunyi kada, bapander kada lagi. Kalau jikir tafakur kan masih ada hati ingat lawan Allah, suara pulang kaluar, subhanallah, ujar hatinya, ujar mulutnya tah. Kalau jikir sir ini kada laginya. Tapi tiga itu sudah dapat lah. Tiga itu maamalakan. Jikir sir ini kan inya kaya itu aja lah. Murah. Selalu ingat lawan urangnya, lawan nang maulah. Pangamalannya urang jikir sir ini sekadar didangarkan. Seperti urang manyetel radio. Jadi didangarakan. Jangan ditarik-tarik, biar aja inya baputar sorang. Jangan, jangan. Ya, inya jalan sorang, naik, kena turun. Tugas urang nang bajikir sir ini apa? Tugasnya mandangarakan nang itu, mandangarakan nang naik turun, nang turun naik itu. Jadi seolah-olah nang turun naik itu seolah-olahnya itu kaset. Kaset. Jadi dangarakan. Kanapa didangarakan? Inya dilihat kada kawa. Tapi didangarakan kawa. Dan di seluruh batang tubuh karasaan mesra. Apabila inya naik sampai ka bunggunan. Apabila inya turun sampai ka ujung batis, mesranya tu nah. Contoh, coba nyawa rasa, nyawa bahinak nah. Nyawa bahinak. Sampai ka mana? Ka atas kalau nang gerak. Nah. Pada waktu napas turun, batis dingin sudah. Dingin batis, parut dingin, batis dingin. Naik pulang napas, panas pulang, sampai ka bumbunan. Itu dipompa dari bumbunan turun ka jantung. Jantung buah ka hati, hati buah ka limbah, sampai seluruh badan, batang tubuh. Itu nang diingat urang. Nang urang, nang Allah membari jikir sir. Jikir sir ini didapat apabila sudah jikir tafakur. Jikir tafakur didapat apabila sudah baisi jikir lisan dan jikir qalbi. Ini modalnya dua aja. Jikir lisan lawan jikir qalbi ini modal dasar. Jikir lisan nang basuara, jikir hati kada basuara. Nah, itu nang dilatih urang. Nah. Duduk, tasbih, guyang-guyang pun urang nah. Untuk makan basuara. Talinganya kada mendangar apa-apa, inya membaca nah. Hatinya aja nang membaca. Berapa sehari? Dua itu modal. Apabila dua ni ada, nang di atas kan dapat. Nah, itu apabila nang dua ni kadada, nang di atas kadada, kada dapat. Gitu. Nya dua ni itu modalnya, zikir lisan lawan zikir qalbi, hanyar nang lainnya ikam dapat. Itu justru nang terakhir, nang kalima, ngarannya zikir, zikru ainul madkur. Nang kaampat. Nang kaampat ini ngarannya musyahadah. Maingat, ingat lawan benda nang disebut. Ingat lawan benda nang disebut. Ini didapat apabila inya sudah kaampatnya ini sudah dilalui. Hanyar nang kaampat yang dibari Tuhan. Nah, contoh tadi. Nang kaampat, sir. Zikir sir dibari Tuhan. Nang ngaran zikir sir ini basuara kada, bahurup kada, babau kada, karasaan kada, kadangaran kada, diraba kadada jua. Sir lah. Nah, imbah sudah zikir sir dibuka Tuhan, Tuhan mambuka musyahadah. Terakhir tak habis dah. Asalnya inya sekadar mendangarakan nang turun naik, mendangarakan si rahasia turun naik. Nah, itu lawas tuh, 2 tahun, 2 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 4 tahun, 8 tahun. Ada satu umat. Zikir lisan 2 tahun maamalakan imbah belajar. Baguru pulang minta, cari gurunya, guru tarekat lah. Imbah sudah hurup bujur. Zikir hati pulang, 2 tahun, 4 tahun minta. Asalnya 2 tahun zikir lisan aja, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Selain pada Al-Quran, bah. Selain pada istighfar, selain pada sembahyang wajib, selain pada sembahyang sunat. Zikir 1000 sehari. Nyaring, lawan bujur, nya kan baguru tadi. Apabila kada baguru, kada masuk, habis selesainya. Apa kada guru kada masuk? Karena apabila kada baguru, syaitan guru. Nah, karena syaitan itu nang mana? Di dalam diri nyawa jua, parasa nyawa rasa bujur tarus. Mun seorang ni merasa bujur tarus ai, coba duduk di padang ahli, katahuan tuh seorang salah, salahnya. Ikam handak tahu zikir ikam bujur atau kadanya, duduk di hadapan urang-urang ahli zikir. Tahu kan ya, tak? Nah, urang ini sakitnya, ibarat jalan tuh bedugul-dugul, hurup aja belum bujur. Saat 2 tahun, zikir lisan, la ilaha illallah, la ilaha, bujur sudah tak, baguru pulang, kan baguru, ibarat baguru baca hurup. Belajar hurup ni paling uyuh 5 tahun. 5 tahun tu lawan Al-Quran sudah tahu. Belajar hurup lawan Al-Quran 5 tahun hanyar habis. Itu pun bahalat hari. Bahalat seminggu sekali parai. Parai itu tak. Uyuh banar, daripada menggugurkan kewajiban banar lagi. Mbah, ilat dikira kalau lagi bujurakan katuhaan. Mana gigi Obama mancul. Roh, jar Obama. Ar-Rahmanir Rahim. Gigi Obama kada ada. Manhim. Manhim. Manhim, manhim. Hari, baharat hari tu. Belajar Al-Quran, belajar huruf itu. Lawan Al-Qurannya tamat. Baguru tadi 5 tahun. Tok ngidin, Bang. Ambil aja kan. Nabinya aja lagi 5 tahun. Hari-hari itu dia belajar. Membaca-baca Qurannya. Lawan huruf, lawan belajar huruf, lawan baca Qurannya. Labihnya aja pada 5 tahun. 5 tahun. Zikir lisan 2 tahun, zikir qalbi 2 tahun, zikir akal Tuhan membuka 2 tahun, enam, zikir sir 2 tahun, delapan sudah. Nang terakhir zikir ainul maskur. Kada bazikir lagi, cuma sekadar maingat lawan banda nang bisa disebut. Nang banda nang disebut. Ini Allah jua membari asal ampat sudah baisi, zikir lisan sudah baguru, gurunya membimbing dah. Nang kadua zikir qalbi baguru, imbah sudah dua ni baguru ni bujur, hanya nang tiga ini tabuka. Nah, itu. Zikir mazkur ini, nya Allah ini kena kaya ini tangganya, apabila nang dua ini bujur, nang tiga dibuka. Zikir akal, ya, apabila zikir akal tabuka, naik kepada zikir sir, dibuka Tuhan, nya Tuhan membuka kita. Nang kita baguru ini wajibnya di dua tu aja, zikir lisan lawan zikir qol. Ini pondasi. Nang terakhir kena Tuhan membuka zikir ainul madkur, ingat lawan banda nang disebut. Kalau di ainul, kalau zikir akal tadi kan melihat banda, pohon, mata miti pohon, atau tangan menjapai besi, karasaan kalau besinya karas, atau mata melihat pohon. Akalnya ini langsung jalan, nah, langsung lari, langsung ingat lawan Allah. Allah, Allah nang maulah pohon. Nang kurang dah, kada diulah-ulah, langsung kontak ke atas. Nang ke akhir. Zikir sir, kadudukannya kena. Apabila zikir akal dibuka Tuhan, zikir sir dibuka jua. Zikir sir ini kena kadudukannya Allah membukakan lawan ikam itu dari sifat umpama urang belajar tauhid. Zikir sir itu andaknya di sifat ma'ani. Tetap kodrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Kesemuanya itu adalah sifat Allah. Sifat Allah ma'ani ini tajalli, sifat ma'ani tajalli kepada Nur Muhammad tujuh sifat tajalli kepada Nur Nabi. Nur Nabi ini kepada Nur Nabi. Nur Nabi itu pulang tujuh sifat itu pundasnya adalah sifat hayat. Sifat hayat itu artinya hidup. Sifat Allah hayat bertajalli kepada Nur Nabi. Nur Nabi pulang bertajalli lawan kita, napas ngarannya, nah itu ngarannya ainul mazkur. Apabila ikam tiga bujur, ampat bujur, nang kalima tabuka sorang, kada salang bapikir lagi nah. Melihat benda langsung ingat lawan nang banda nang dimaksud. Cuma perjuangannya dari bawah. Kalau zikir tafakur tadi melihat dahulu melalui panca indra. Hanyar akal jalan lawan Allah, mamulikakannya lawan Allah. Ini inya kan babulik lagi mun urang, karena sudah kebiasaan nang hari-hari dan nang mun urang. Mun urang hari-hari dah, nang di muntung hari-hari, nang di hati hari-hari. Jadi apa nang dilihat matanya nih, dalam hatinya tuh langsung naik tak, langsung kontak. Nang keempat tadi. tadi digeser, dibungaakan jua oleh Allah. Nang kalima pulang jikir aibul madhkur, dibukaakan Tuhan jua. Arti dibuka tu kaya ini. Apa aja, nah, itu apa aja nang kalihatan kah, nang kada kah, akalnya nih, akalnya, hatinya kada senang bapikir. Ada seorang bapikir, kenapa? Karena kataran, karena kita ini relnya kada baisi. Ampun urang rel dari mulut sudah ada. Nah, berapa tahun pun urang rel nang dalam hati sudah lawas. Jadi urang tu kaya ini nah. Nah, ampun urang lihat apa nang kalihatan di panca indra, ini hidup langsung pun urang. Lihat matanya pohon, nah, hatinya Allahnya. Nang maulah imbah itu pulang kapada jikir sir, ingatannya pulang lawan nang dirinya nang ingatannya kapada nang ini urang baguru, ini kada baguru, ini tabuka sorang asal dua bujur. Jadi kada salah nang, kada nang bangangaan kaya itu kada lagi. Ainul mazkur tu ngarannya. Ingat lawan banda nang disebut. Contoh, ikam bajikir la ilaha illallah atau Allahumma sholli ala Muhammad. Kan ada nang ain nang disebut nito langsung hati tabuka tu ingat. Contoh, ini contoh urang nang tabuka di martabat kalima. Ainul mazkur. Martabat kaampat, kepada sir Nabi berkata, kepada sir itu kada kawa cek kaya nyawa mengaji Nur Muhammad, guru 1000 guru nyawa kada mengingat. Padahal kada. Kenapa? Karena nyawa relnya kada baisi. Urang tu rel tu dari bawah. Mengajinya langsung nih, kaina mengaji, ada urang mengaji Nur Muhammad barikit, kada mau. Habis kisah. Kenapa? Karena relnya kada baisi. Ikam tuh jalanan-jalanan nang ada nih nah. Ini paninggalan urang bahari. Kada ulahan urang wahini, urang wahini ini sekadar mamodif-modif banar ai, dulu kada baaspal, maaspali aja lagi. Kalau mangaji mun ini kada, nang ada aja. Ikam nang ada aja. Nang bujur, hebat sudah. Mun ikam pangoler, nah, pangoler itu kisah. Ainul mazkur wan sir nang tabuka habis kisah. Kada sarana balajaran lagi. Lah apa kada? Paling belajar ini sedikit tauhid, kiranya belajar. Manguati daripada jikir sir itu tauhid kan entah. Daripada sifat ma'aninya. Sifat ma'ani kada berlaku apabila kada ada sifat ma'nawi. Nah, itu pulang ayatnya. Jadi, ainul mazkur nang diingatnya pulang Allahnya. Sir tadi adalah nurnya. Tabuka nih, kada sarang nang belajar mangaji, maingatakan, bapandir apa kada, malihat gin lah, apa nang diitihi, apa nang didangar, nang kalihatan mata kah, nang kada kalihatan kah, tahunya, ada tahu ini tabuka kaya mitihi palapon dalam hatinya nih, ini langsung timbul, kada sarang nang kada ada, malihatnya tah palapon tu nurnya. Nah, mari kita kan zatnya dua. Jadi Allah Muhammad nurul urang pandang urang. Ada sarang nang mangaji ilmu macam-macam. Makanya nang dikaji itu ilmu nang wajib-wajib aja. Kalau ngaji batang malaman maka kaya apa? Baca Quran bujur-bujur, baik bujur. Apabila bujur bacaan, bujur jikir, baguru pulang gana situ, hanya tabuka gana situ. Apabila sudah masuk kepada jikir mazkur, nah, jadi jikir mazkur ini kadada lagi muntung membaca, sekadar ingatannya aja lagi. Nah, diingatnya dua aja. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Tiap-tiap sesuatu itu akan binasa, kecuali nang kecuali wajhuhu, kecuali zat Allah. Allah, karena zat, karena wajhuhu, wajhuhu tu kaina. Ada sambat wajah Allah, itu bahasa Arya ngarannya, talalu batilanjang bacanya. Jadi bahasanya tu bila wajhuhu nang kada hancur tu, anu, nur sirnya kaitu nah. Padahal nur itu hancur jua, tapi karena nur itu basandar kapada sir, lalu ngarannya illa wajhahu. Ikam kada paham situ, kecuali ikam sudah sampai situ, tabuka ikam. Apa aja ikam itihi, apa aja ikam dangar, kada tapisah lawan illa wajhahu. Wajhahu tu ada dua kalimat. Wajha satu, hu dua. Wajah. Jadi wajhahu itu ada dua. Wajah, waj itu mudhaf. Wajhahu. Nah, itu kan ada dua, ada nunnya, ada zatnya. Ma'ani kada kawa bagarak. Ma'ani kada kawa bafungsi kecuali ma'nawiyah ada. Jadi sifat ma'ani ini bagantung lawan sifat ma'nawiyah. Apabila kadada ma'nawiyah, kadada sifat ma'ani. Itu Jik ai, baguru dulu Jik ai. Nang nyaman-nyaman aja gin. Nang nyaman apa? Baca Quran baguru. Itu aja dah. Balajar Quran baguru. Hurufnya bujurakan. Itu aja dulu. Nah, itu kena. Babujur hurufnya, hanyar nyo hari-hari baca Quran. Nah, itu aja dah. Usah nang kaya urang. Mana kada usah kaya urang, waktunya mana lagi. Balajar huruf, baca Quran itu aja lagi. Sehari sajuz kenanya baca. Sehari sajuz. Sajuz sekali duduk. Sehari lah. Maamalakan nyawa belajar huruf tadi. Maulah nyawa belajar huruf. Nyawa belajar huruf-huruf Al-Quran, tapi nyawa kada baca Al-Quran. Nyawa belajar huruf itu maamalakannya iya pada waktu membaca Al-Quran, membaca wirid, ya lah, membaca istighfar, membaca zikir, membaca salah, di situ maamalakannya tuh. Apabila ikam sampai kepada martabat nang kalima nih, habis dah, habis dah. Kanapa jadi habis? Mbah. Apabila sampai di ainil madhkur nih, ini, contoh kaya ini, mata ikam nih memandang, jelas kelihatan kepala ikam, mata maitihi ke atas, jelas melihat plafon. Nang kaya itu jua urang nang sudah duduk dibari oleh Allah ainul mazkur, mamandang ka atas. Amun kita awam nih, maitihi atas nih atap kalo, jelas kalo kelihatan kalo, plafonnya jelas lah. Nah, jelas. Orang nang dibari ainul mazkur, matanya bujur aja maitihi plafon, tapi yang diitihinya nur Nabi. Kadada baanu lagi nah. Nur Nabi langsungnya melihat. Nah, dalam ilmunya, akalnya, apanya itu lain. Dua-duanya pun urang hidup. Amun handak hidup nang kaya itu, amun handak hidup tau. Ya tadi belajar bujur-bujur huruf. Imbah belajar hidupakan hurufnya tu, hidupakan tu kaya ini, diamalkan. Ikam baca Fatihah, baca Quran, amalkan sesuai bacaan itu, sesuai bacaan, bacaan itu sesuai huruf. Baca dulu, belajar huruf. Mun sudah nang urang duduk di ainul mazkur nanti, lawan Nabi, lawan Allah, nya kada tapisah lagi. Kamana matanya mandangar, apa nang didangarnya, apa nang dilihatnya, dua-duanya masuk. Karena apa? Karena jikir sir tabuka sudah. Baitu pulang jikir ainul mazkur tabuka. Habis sudah. Nah, apabila dua BI, modalnya dua aja, bacaan di muntung lawan bacaan di hati asal, tapi dua-duanya bujur. Apabila dua-duanya bujur, lalu banaik pulang ka jikir akal. Jikir akal ini dibari Tuhan aja kena hadiahnya. Asal nang dua ini bujur sudah. Imbah jikir akal ini malihat nang kalihatan, mandangar nang kadangaran, mancium apa nang babau, masih kawa nentah, ingat tarus nentah. Apa aja nang melewat di pangarasa inya, pangacap inya, ingat tarus tu akalnya lawan Allah. Tangannya apa aja nang dijapainya, karas ka dingin ka apa, selalu ingatnya tu Tuhan hati akalnya tah. Itu ngarannya jikir akal, ibarat Tuhan tu kena. Nah, imbah jikir akal, lalu dibukakan oleh Allah pulang jikir sir, ingat lawan nah, Nabi diingatakan Tuhan, lawan nur Nabi diingatakan, tabuka nur Nabi situ sudah. Imbah itu pulang, anu, jikir, imbah sudah jikir sir dibari, dibukakan Allah pulang jikir ainul madkur. Ingat lawan Allah, ati lawan Allah ni, lawan Nabi ingat, lawan Allah, itu artinya ainul mazkur, dibari asal dua bujur. Ini modalnya asal bujur. Mun bujur aja tah. Bari urang, kamu kada bujur, mau urang bari. Empat, lima tu aja tah. Dua aja modal asal. Modal asal lah. Asalnya lu uyuh, suara manyaring, hurufnya mambujurakan. Batahun-tahun lah. Di muntung aja lah, ini lah. Baca ayat nang bujur, baca lilisan ini bukan nang la ilaha illallah tu, kada. Baca Quran, ya jua. Banyawa tu belajar huruf, maamalkannya babila? Maamalkannya ya pada waktunya di rumah, baca Al-Quran, baca istighfar, baca salawat, baca jikir. Nah, mambaca-baca nang itu tadi, nang digunakan huruf nang nyawa belajar itu tadi, situ dimamakai. Oh, ini bacaannya bismillah, ini huruf ba, keluar huruf di mulut. Nah, ba, di mana hendaknya? Jadi, pasakan bis, bis, ba, bis, ba, ba, ba. Bis, ba, bis, ba, kaya itu nah. Belajar, ini belajar hurufnya nih, tapi nggak kaya itu jua. Kan berarti belajar huruf itu gasan apa? Itu nang paling ringan banar sudah entah. Ringan ba. Anu, baitu kan ya nang setahun baca Quran nang banyaring nih, Al-Quran baca sesuai bacaan langsung belajar nih nah, sesuai hurufnya, baca salawat, baca istighfar, baca jikir hari-hari nih nah. Masuk kada haul. Batahun, setahun, 2 tahun, 3 tahun, kada nang sehari dua pun tetap. Obama tuh, contoh Obama, mancang 2 jam, 3 jam sekali duduk. Kada mau pang mangangkit, kada dapat bulik, kada akan dapat uang. Contoh orang. Allah mambari panganalan lawan dirinya, dan Allah mambari lawan urang panganalan lawan Rasulnya, dan Allah mambukaakan hakikat alam semesta akibat urang ini baisi dua aja bisa. Jikir lisan bujur, jikir hati bujur. Dibari oleh Allah apabila dua ini berisi dan dua ini bujur, dibari oleh Allah, akan dibukakan oleh Allah hakikat alam. Itu kan jikir akal, hakikat alam tabuka nah. Artinya tu melihat pohon ingat lawan Tuhan, kada ingat apa-apa pang. Yang kekasih hati ini dua aja, kadanya duit pang yang diingat. Baik, imbah sudah nang tabuka, malihat pulang kekasih hati nang sikung jikir sir tu kena. Tuhan pulang mambuka di situ, kada usah ngaji ilmu nang macam-macam, bakadap, bakadap, tarang, bakadap, bakadap, nang mana. Nang ilmu nang bujur, bakur banyak kada bujur. Yang pertama, Makadap-kadap nantu adalah Nabi menyuruh fardu, nang fardu tu tadi tu satu ilmu membaca fardu ngarannya. Kanapa? Karena di dalam sembahyang itu ada ngarannya rukun qauli, membaca lawan baca. Jangan membaca kada bujur Fatihahnya, rukunnya kada kana. Kan itu nah iya, kada mangaji nang kada disuruh. Mangaji nang kada ilmu nang kada apa, mangaji ilmu nang kada disuruh. Pokoknya mangaji ilmu nang wajib kada dika aja ngencek nih ilmu tengah malam mangaji si anu mangaji jua tahu aja muhanya ada aja ngaji jadi ja ngaji ilmu nang kaya itu apa lah ilmu kaya itu kaji. Nang wajib-wajibnya aja, nang membujurakan ibadah sorang tu nah, nang kawa nang wajib aja. Itu nang dikaji behimat. Nang kada wajib dikaji. Pabacaan kada bujur, sembahyang kada bujur, batis kada bujur, itu nang dikaji. Tinggi pander, pander tinggi, baca Al-Quran luput. Pander tinggi, biasa Nur Muhammad, apa lah. Apa pander entah, disuruh bajikir kada kana. Baca selawat, tasulisih hurufnya. Untung kadada kakanakan, anu, kakanakan Iqra. Makanya anak-anak Iqra tatawa, kanapa siapa tu jar mambaca sin takasut, sut takasin. Harus umpan minta. Itu aja tuh. Apabila nang dua ikam baisi, nang tiga tu dibari, habisnya. Dua ikam baisi, tiga dibuka. Apabila sudah jikir lisan ikam bujur, barakat baguru, ini baguru tarus, kada ada baguru. Apabila kada, setan guru ikam, ngaran setan tu ya nafsu ikam jua. Parasa bujur, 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 parasa ikam bujur tarus, ya itu lah, setan ngarannya sudah. Setan tu kadanya di luar. Di luar, setan di luar, lawan manusia di muka. Kenapa? Karena setan di luar itu harat manusia. Setan di luar itu adalah hanya mamutik mangga urang. Ayo. Mun sorang mamutik mangga urang lawan pohon-pohonnya tabang. Mangganya diputik, batangnya ditabang, jual lawan pangayuan. 300 ribu sabatang. Ampalam habis mangga. Kan setan. Nyawa takutan dua setan. Setan aja kan mamutik mangga aja kada kawa. Nah, makan nasi aja kada bisa, apalagi makan paku. Nyawa nang makan nasi aja maka takutan dua setan. Kanapa jadi takutan? Inya kaya itu pang tadi. Nang ngaran setan tu dalam awak nyawa. Nah, itu setan ada di awak nyawa. Nah, itu setan, man laisa lahu syaitan fa syaitanu syaikhuhu tu, ya, nang sorang rasa bujur ta. Nah, apabila rasa bujur, inya kan baguru, coba inya duduk pada urang nang ahli, katahuan tu nyawa nang kasalahannya. Nyawa, katahuan urang. Apabila kada baguru, maka katahuanlah salahnya. Parasa sorang bujur tarus, nah, parasa bujur tarus tu, itulah syaitan ngarannya. Napa syaitan syaikhuhu? Kalau gurunya setan, kalau parasa sorang bujur ta. Napa parasa sorang kaya encek nih, parasa bujur tarus jua inya. Yang kada mambaca di hadapan urang. Coba di hadapan urang nang bisa mambaca. Katawa tu urang ta, kira ta. Apabila dua ikam baisi sudah, maka nang katiga, jikir sir, jikir akal. Jikir akal ini artinya nang kaya ini, hakikat alam tabuka. Nah, itu ini. Karena nang katiga, kaampat, nang kalima tu kada basuah, kada lagi bajikir, la ilaha illallah kada jua, di muntung kada jua, di hati kada jua. Dari nang nomor tiga, nomor ampat, nomor lima tu kada ada lagi, bahurup kada, apa kada lagi. Nang kada uyuh lagi di situ. Nang uyuh tu nang dua tadi ja, nang dulu, nang marintis lah. Urang handak sugih tu uyuh dahulu. Uyuh dulu. Turun pagi, bulik sanja. Kena mun sudah nyaman, ngetik-ngetik di rumah, ha. Di rumah itu ngetik lagi. Tapi pang urang sabelumnya tu nah, dahulunya tu jadi sukses tu kanapa? Mun nyawa ini taitihi urang nang sukses, taitihi nang sukses, kada taitihi urang nang sebelum sukses itu. Jakanya tahu tu urang nang sebelum sukses tu uyuh kada nyawa. Bah, urang nah ini pulang balik, pulang balik, guring kada malam, jikir apa ini pulang, tasbih bapuluh-puluh, tapih, tapih pulang, Al-Quran pulang bapuluh-puluh, habis daripada rabit, makan gat kada suah, makan gagat. Soalnya bapuluh-puluh jua Al-Quran di rumah. Baganti, talimaan gagap. Ada urang bapuluh-puluh Al-Quran, hari-hari baca. Karena di sini paluh tangan abah, lalu tulisannya bahilang, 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 rabitnya. Nah, sorang rabit jua, ada dijaga-jaga, rabit jua, manggagap. Apabila dua baisi, nang katiga, dua baisi, tiganya dibukakan, itu aja lah. Nah, uyuh tu dua tu aja kena. Lisannya, jika lisan ini baguru dulu kepada guru urang Al-Quran, membaca huruf. Nah, huruf, huruf. Imbah sudah bujur hurufnya, imbah itu hanyar belajar harakat, panjang handapnya. Hanyar pulang mencari guru talqin, talqin jikir. Nang guru itu maambil lawan gurunya. Atau nyawa maambil talqin jikir kepada urang nang bubuhan ahli maambil tarekat kah. Tapi sudah bujur huruf, huruf. Apabila kada, urang kada hakon. Uyuhan urang maanu manuntun, mana huruf kada bujur. Kalau baguru talqin itu urang nang dididik urang palingan andakan mambaca dari huruf, dari huruf-hurufnya, mambaca huruf lam nang kayapa tarikannya, panjangnya berapa, itu urang tarekat situ aja urang. Ada ni kada, hurufnya kada bujur, mak bubuhan nang ahli talqin kada akan mambawa. Pasti inya ikam cari guru dulu, ikam belajar anu dulu, ikam belajar baca Quran kan dulu jurang. Bakauyuhan manuntun dari awal, dari alif, ba, ma, jarang bubuhan ahli talqin, mana nang ini, mana andakan hurufnya, mana hinaknya, oh malah inya nih. Mau urang. Makanya disuruh urang tuh kaya itu tah. Al-Quran, hurufnya dulu. Minimal 2 tahun, 3 tahun tah. Ambil hurufnya tah. Maksudnya bujur, nang tahu bujur tu kan gurunya nang malajari, nang tahu bujur kada ni guru. Kan standarnya tu si guru standarnya. Gurunya nang malajari itu standarnya kena tah. Ini kada ngambil talqin, huruf belum bujur apa belum bujur, aja tatawa jua. Makanya wahini banyak kalau urang babagi anu ijazah. Ijazah apa? Tarekat. Ijazah apa? Ijazah zikir. Asal qabiltu, qabiltu. Jadi asal model qabil, buktinya jadilah urang. Adalah nang qabiltu, qabiltu tu nang bisa, nang ibarat Tuhan, nang ibaratnya nang tabuka hijab. Adalah. Nya kenapa? Nya sekadar nang qabiltu, itu aja. Sekadar nang apa aja, marami pasaran aja nang. Jakanya nang qabil, nah, jaku ijazahkan jikir ini, qabiltu. Nah, buktinya nang qabiltu ini adalah. Ayo. Ada dakwahnya. Arti kada ada tu kayaknya. Aja dia apa-apa. Aja dia apa-apa, tenang-tenang upik kada. Urang qabiltu, qabiltu tu bausaha dahulu. Hurufnya bujur ini kada. Ada urang, aku ijazahkan ikam ijazah jikir. Kada tahu lagi nang diijazahkan ini bujur kada hurufnya nya. Musti baca illallah, illallah, illallah. Nah, aja malaikat ini pangkung aja sudah nah. Masih untung nang kaya itu, ada nang salah lalu hamzah nang kadada dibawa, nang kadada hamzah dibaca hamzah ada jua. La ilah illallah, la ilah. Ada mau apa? La ilah di situ. Nang baguru tu di situ tu. Itu huruf alif, nang ngaran alif tu kada dibaca. Kalau hamzah itu dibaca. Arti dibaca tu ada huruf, ada bunyi huruf di situ. Jadi mau bajikir tu, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ini kada la i, nah la i, la ilah, nah la i. Ada hamzah berarti lawan anu, la i ya. Ada orang la ilah. La, ha-nya pulang, la ilah. Nah, panjang tu huruf lam awal, ilaha, alif la. Jadi panjang, la ilah, la ilah, la ilah, la ilaha, la ilaha. Makanya urang nang bujur kan kada hakon asal mantalkin, kada mau asal maijazahkan talkin zikir, kada hakonnya. Inya dahulu. Ah, iya ini. Uyuh banar ini, mun ini ditalkinakan. Kanapa jadi uyuh banar talkinakan kena? Talkin zikir lain urang mati, minta anu, talkinakan ja si anu nang meninggal, itu lain lagi. Itu talkin membimbing menuju ke mati. Kematian ngarannya lain, kada apa-apa nih, entah asal nang la ilaha illallah aja. Kalau nyata ada ini kan talkin urang hidup, mun urang kada hakon diitihi urang mah jua hurufnya aja belum bujur. Amun aku ijazahkan, aku tanggung jawabnya, sedangkan inya belum bujur, musiah kena, mudarat nang dapatnya. Contoh, ikam dijulungi urang kandaraan. Nah, spionnya kadada, apa ta? Minyaknya kadada, dijulungi urang. Apa serba kada beisi, serba kada bisa. Spion kadada, minyak kadada, STNK kadada. Jadi mun bakandaraan tu batunjul, kawan diupah saikung tunjulakan. Kan mamuyaki urang pulang. Mamuyaki, oh. Nah, itu kejadiannya. Amun urang sudah ada modal, baguru sudah, bujur pulang menurut gurunya, nah, di hadapan gurunya membaca. Sama nang kaya dijulung kandaraan utuh lawan surat-suratnya, nah, ini gurunya kuncinya, nah. Bebas sudah tuh. Berarti bujur sudah jar gurunya, menang jar gurunya ini ibarat kandaraan. Bah, ini spion julungnya kandaraan, nah. Minyaknya kadada, spionnya kadada, anu, surat manyurat kadada, platnya kadada. Nah, artinya apa? Jar si guru, pasang spion sorang. Artinya belajar cari spion. Pak guru, di mana ada urang belajar spion? Situ belajar suruh gurunya. Untung ada kendaraannya masih. Jangan kadada pang, mahayal banar tu pang, ngaridit sorang. Nah, jadi urang nang sudah zikir lisan ini baguru lawan guru Al-Quran dulu. Hurufnya dulu dibujuri lah. Pas sudah huruf bujur, hanyar kena cari guru talqin. Nah, guru talqin ini membimbing tata cara berzikir. Nah, cukup, mudah-mudahan kita, ibu bapak semoga Allah Ta'ala dan lagi hidup di hati dunia kalau Allah hidup iman mati muslim dan mudah-mudahan lagi akhirat nanti umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Firdaus. Wa ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah.